I kingakna khat a om ciang, i khamuanna khat a om khak tak ciang Pasian liah thei hi. Tunin Pasian i muh nading ong liah pawlkhat om thei maw? Pasian tawh i kitalsik theih nading, Pasian tawh i kituah theih nading, i ki-enkhawngtha theih nadingin kumpi a i neih penpen khat a sih kul ahi ve. Kumpi a i neih penpen khat, Pasian tangah i neih khak i sum i pai maw? Pasian tangah i neih khak i pilna i siamna maw? Pasian munah i koih khak i kihihsaknate pen Topan kul le kisam a sak leh hong hepkhiatsak lel ding hi maw? Tuate khawng hong hepkhiatsak a na ma a van kei leh lungdam zaw ni. Topa tawh na kinai zawk nading zong hi thei hi maw? Tua manin Tulsa ah zong Topan nitak khat bang hong gen hiam cih leh, Hannah in ah ci maw, a haksat penpenna, a tacinna, Peninnah in a kokona, a gen siatsiatna, a simmawh mahmahna Pasian bia dinga pai ahi ve maw? Pasian biakpiakna sungah Hannah pen kap den kei mawk. A lawmte pen Pasian biakna pai hi in ah, a lawmnu in ah zi nih nei mawk, Elkanah in zi nih nei mawk ahih tak ciang, a zipi in pen ta tawh tu tawh om zihziah ahih tak ciang a lawmnu pen sim nungah lua mahmah. Pasian bia a pai hi napi in khasiasa a ciah den kei, lungneusa ciah den kei. Pasian sungah tha la zo mahmah lo. Biakinn sungah zong tua dan a piang thei hi maw? Pasian biakna sungah zong tua dan a piang thei hi. Tua manin ah tua Hannah in bang ci, a tawpna tak cianga a Pasian biakna, amah i cihmawhna, amah i haksatna pen, amah i gentheihna pen, amah a kisimmawhna penpen, a kisamsiatna penpen thupha a hei thei hi. Halleluiah. Pasian tawh kizom mawk ahi ve. Siampipa Eli nangawn in telkhial, ahi hang aman Pasian kiangah kisungkhia ci ngiat ahi ve maw? A lungtang a sunkhiat tak cianga a khasiatna penpen, a kisimmawhna penpen, a kikosiatna penpen le a kihuatna penpen pen aman thupha a hei mawk in ah, Pasian in tapa khat bek pia lo, Samuel bek pia lo, thukhen kamsang maw, siampi, tua zah dongah a haksa mahmah a, gentheih mahmahna tawh a ngah pen Pasian in thupha takpi in bawlsak a, a dang ta zong Pasian in piaksak mawk ahih man tuni in ah na gentheihna, na khasiatna penpen, simmawhna thuakna penpen pen thupha in hei ni. Tuate khasia a na gengen, na gengen le kibehlaplap, kibehlaplap in tuate heh a na langpan sawm a, tuate tungah thangpai a maw tawh na do sawm le pen nangmah sum zaw ding hi teh. Mun tampi takah gen khin ing. Kei zong pawlpi sung pan ka muan mahmah khat in ah tu kum a nasa taka laidal ling kha kai ve. Hong muhdahna, pai hong sak vet lohna maw? Phisian ni ci leng man vet lo e maw? Man vet lo. Ahi hang kei zong tua lai ka sim mawk tak ciang a pen baih vet lo e. Baih vet lo tak ciang a bangci dan Topa, Phisian nuam vanvan lua e maw? Hong muhna teng amah hong upmawh vive tong gen hi na, man ngiat lo maw? Man ngiat lo pen thuk mahmah ding ka hia le ci. Ahi hang a thu ngen. Tua le Topan ka sungah bang gen hiam cih leh, tu mahmah in phone set inla, lungdam mahmah ei, hih lai nong khak cin ci mawk e. Hi zo ngiat lo, lungdam keng Topa hi ta maw? Ka lungdam kei Topa hi ta. Tua le antang in hong ci hi mai leh ci. Ka si ka sa tawh ka thuk sawm ciangah bel ka lungdam zo lo lua e maw? Tua ciah bang ci, ka kihawmsak phot kul e maw? Antang. Ni nih an ka tan khit tak ciangah Topan phone set ding hong sawl pen phone set zo ta. Phone set zo ta in ah, tua phone ka set khit, phone set ding tak ciangah antang in tua khit tak ciang phone set in ah, lungdam mahmah ing ei, nong laikhak. Hih zahta nong it lam thei keng ken ci. Tua pen bang hangah Topa in ah ka antan sungin hong lungdamsak hiam cih leh, nang na kidop nading hi ci. Halleluiah. Aman tua zah dongin lai hong khak kei le kei, kei le kei kitel lo e maw? Kei le kei kimu lo. Kimu lo mawk ahih tak ciangah bang ci, kidawm thei lo, kitel lo. Kitel lo hi ta in pai miaimiai dingin bang ci, ken ka tuah lam zong thei lo kha ding maw tawh, dum ka tuah lam zong thei lo kha ding. Tua pen nang tadih hong pia dinga ka phal hi ci mawk ahih tak cianga, tua nu tunga ka lungdam lua mahmah ahih tak cianga, kei zong ka lungdam lua ka cih leh amah kap kauhkauh e maw, kap kauhkauh in. Ahi hang tuni dong khial ing hong ci nai lo. Ka mihing ngei nai leh bel khial in hong cih mateng hi zen ahi ve maw, i mihing dan pen mateng. Hong thum masak kei leh ci khawng ahi ve maw. Ahi hang Topan tua na deih dek lo. Hong thum masak kei leng cisak vet lo. Khial ing hong ci ta leng ci ta kei leh, kei lampang pana bang ci, ka it ding ka tavuan. Kei lampang pana ka maisak ding ka tavuan. Tua pana ama a dinga nungkuma hih lam kong zina innkuan khat in ah, "Sianu aw, nang i anointing deih lua mahmah ung, na sathau deih, nilhna deih lua mahmah ung. Ka bawh, ka awk nai vet loh suaikhi khat," ci-in tua suaikhi khat, tam a man peuhmah zong a hoih peuhmah khat in singlamteh tawh a om lian pen hong piak uh, ka awk nai vet loh pen Topan tua pia in, itna lakin ci mawk ahih cianga tua pia. Amah zong tua suaikhi deih a thu a na ngenngen na hi amah maw. Kum 3 bang pha ta ci a maw. Ahi hang ka deih bang lian hi ci-in ah tua pen pia. Tua ka piak khit tak cianga amah zong a lungdam peuhmah. lungdam peuhmah ina. Tukum pen siapa na ko lam panga dinga pension la ta. Tua tak ciang man bang ci hiam cih leh, sianu le siapa aw, no tungah ka lungdam lua mahmah ina, siapa le sianu tungah itna kong lah theih nading a dang om loih tak ciangin, siapa tun pension la tai tak ciangin ah sum 5000 a ci khan dingin maw, siapa i pension a tul a ci khan dingin pong 5000 maw, tua pen hong pia seuh e maw. Itna i cih tua hi guai. Khat bekin ki-it thei lo maw taw. Itna i pat photphot lo maw taw, hong luang kik. Tun pen ka setsan ziu nop cih taka nop maw, nop cih taka nop. Tua i tak cianga ka laisai tua laitakin maw, kei kiphasakin khasia gawpin mite i hong kona pen hamsiatna mah in la phei mawkin thupha in hei thei kei leng, Hannah pana ka sin tangthu hi guai. Hannah pana ka lak maw taw, samsiatna khempeuh thupha hong heisak i cih la i saksak maw taw. Kei teci panna, teci panna hin tun Isaiah tawh gen leng bang ci. Isaiah in ah Uzziah a sih lian tak ciang amah le amah kimu pan ahi ve. Halleluiah. Uzziah in a na liahliah teng khempeuh pen bang ci. Aman kumpipa a muna koih mawk ahih tak cianga Uzziah in a liahliah tak ciangin aman Pasian ahi ding zah a mu kha lo. A muh khak loh tak ciangin tua amah a liah den kei khat hong sih tak ciangin Topa mu in a kumpi tokhom tungah tu in a sang penpen a tu ci. Pasian liatna maw, Mangpau in the position of God maw taw. Pasian a koih nading tan mu pan mawk ahi ve man maw. Pasian a koih nading tan, Pasian a liatna zia, Pasian a siangthona mu pan maw taw. Siangtho lua mahmah a puan teng khempeuh bang ci. Biakinn dim ci mawk ahi ve. En biakinn i paite Pasian i mu hiam? En biakinn i pai tak ciangin maw taw, Pasian innpi sungah mu khol lo kha ding hi ve. A hiang Pasian a biakinnpi sungah a puan tualpi tawh maw, a hoihna tawh hong tuam ngiat hi maw, om ngiat, siangtho ngiat hi maw. I muh khak loh man na hi inah biakinn sungah Topa a om lua hi. I biakinn pen Topa na ama i tokhom a hong neih nak leh maw taw, tua sungah pen Topa i liatna i muh ding, Topa i hong ompihna. Khatna ah a position, Pasian koi ah koih i hiam? A nihna ah presence maw, Pasian i hong ompihna i tel takpi hiam maw? Biakinn nipi ni ahih mana a pai menmen ciang hi lo a maw taw, biakinn i pai sialin Pasian ompihna i muh nadingin Isaiah bangin maw, a mit, i mit a kihon nading maw taw, tua bangin hong liah hiam? Tua teng khempeuh i muh theih loh nading i khasiat thapaina in hong liah maw? Ahih kei leh mi khat tungah i lungkim lohna thapaina in hong liah maw? Dena kei banga bang ci, lungkim zo lo, it zo lo, hong kisimmawh, hong kiko hi cia tua tawh a la cip hi mawkin lungdam thei kei leng, Topa nang na hoih nading tadih kong piakna hi hong cihte kei ka lungdam thei mahmah maw. Tua kipat pen hong kokote bang thei nuam lua mahmah kai maw. Thu ngetsak nuam lua hi ta. Bang hang? Amau hanga kei hoih ding maw taw, amau hanga kei lamkhial lo ding, amau hanga ken Pasian mu ding cih pen ka ngaihsut tak ciang kei lawp mahmah kai ve maw. Tua pen Isaiah in ah Topa mu ing, a biakinn siangtho sungah om a, a puante biakinn dimin vantung mite in siangtho, siangtho, siangtho ci hi, ci mawk ahih tak ciangin Pasian siangtho lua mahmah ahih tak cianga ei i siangtho mateng Pasian kimu thei lo hi. Halleluiah. Pasian a siangtho mahmah i muh nadinga pen ei i siangtho kul. Tua siangthona pen bang kisam hiam cih leh vantung mite in ah amah pen siangtho, siangtho ci in ah vantung mite in a kha guk uh tawh maw, Pasian nangawn en ngam lo in ah a kha nih uh tawh a khe uh tuam, a kha nih uh tawh a mai uh liah, a kha nih uh tawh leng in ah khat le khat kisamin siangtho ci-in tua a kiko ziahziah tak uh cianga biakinn pen ling ziahziah hi ci mawk ahi ve maw. Tua khit tak cianga aman bang ci, Pasian siangthona in amah limlang banga a lah kik tak ciang Pasian i standard tawh maw, ei le ei siangtho kisa kha mah ding. Kei zong tua kona ka ngah laitaka bang dia man lo hi thapai ve kei a dia, kei le kei ka ki-et tak ciang man vet lo ahi ve maw. A man taya tawh en leng bel man lo, a hiang tama taya tawh et kul maw taw. Pasian sunga Pasian i hong lamlahna tawh et kul hi ta ahih tak ciang man kisa den kha, kei mahmah zong maw, man kisa den kha, kei lampang pana man kisa den kha ding. A hiang a taktakin a bang ci, Pasian standard tawh en leng, Pasian mit limlang tawh en leng, Pasian i limlang tawh ki-en lehang, Pasian i deih bang standard maw, Pasian i hong cih bang standard i tun mateng kisiangtho lo hi ei guai. Pasian in hong hopih thei het lo hi ei. Tua khit tak cianga Isaiah in bang ci, Pasian limlang tawh ki-et tak cianga, aw, kei gim ngah pa kai ve maw, mawh nei pa kai ve ci, amah a mawh mahmah lam mahmah kitel pah maw. Pasian limlang tawh ki-et tak cianga a siang het lo ahih lam kitel pah. A muk mahmah zong bang ci, ka kam tawh a mawk napi in ka paupau va le. Man nei het lopi in ka mawk gengen teng nak kihuai lo sia ci a kiphawk. Tua khit tak cianga midangten zong bangmah man a nei het lo, a thu gengen teng uh maw taw, a man het lopi ahi zongin man a nei het lopi thu gengente lakah, mi mawhte lakah ci mai ni maw, a kihuai lakah a om kha kai ve maw ci hi. Tunin i kim i pamte zong mawh kha mah inteh. Na zak thute uh zong bang ci, mawh huai kha mah inteh, siang kei kha mah inteh. A hiang tua lakah kidiah lo ding. Isaiah pen bang ci, mi mawhte lakah om napi in amah a sian sawm ahi ve. Halleluiah. Mi mawhte lakah om napi in amah a sian nadinga bang ci, a dang teng khempeuh a kisian sawm a teng ci zenzen lo, amah a sian sawm hi maw. Tua ahih manin self check kici maw taw, Mangpau a ei le ei i kicheck masa ding thupi penpen. Tua ahih mana James in bang ci, mihing khat in a ci, Pasian thu a et tak ciangin amah le amah a zuih kei a le limlang tawh kimu in a, a hoih lohna, a hoihna a muh khit tak cianga pusuak khia in mangngilh pah hi ci mawk ahi maw. A hiang Pasian thu i tel tak ciangin, Topa kammal i sim tak ciangin limlang banga hong kiphawksak tawntung ding. Limlanga i ki-et takte bang ci, ka sam bang ci a, ahi na, ka mit bang ci a, i hoihna sang i hoih lohna mu masa zaw ahi ve maw. Tua dana mite i et takte zong bang ci, ei kimu kiphawk loin mi hoih lohna pen kimu masa hamtang e maw. Tuna Isaiah bangin mi hoih lohna en masa kei ni in maw, ei kikhel sawm ni, ei kimuh sawm ni, ei mahmah pan mata siangtho sawm ding. Isaiah in amah kikhel lian ahi ve maw. Tua kei mimawh hing cih a confess phet, a tangko phet, Topa mai-a a pulak phet a kipatin vantungmi khat in bang ci, biakna tau tunga om Pasian meihol khat hong la vingveng in a, a muk, ka muk a cih lian tak ciang a muk pen bi lian ahi ve maw. A paupauna teng, a mi gensiatsiatna teng, a mi mawhsaksakna teng, a mi kokona teng, a kimansak phengphangna teng khempeuh bang ci, meihol tawh, mei-am tawh a hal lian tak ciang, tun na siang ta hi ci, tun na siang ta hi a cih phet a kipat Topa aw za lian e. Ei a dingin kua pai ding a, eite a dingin kua sawl ding hiam ci-a Pa, Ta, Kha Siangtho kikum ngiatngiat a zak tak cianga, heh om ing Topa, kei hong sawl in, ci thei pan mawk ahi ve maw. Tua manin tuni in a i gen nop thu in bang hiam cih leh self check thupi lua mahmah maw taw. Ei le ei kicheck dih ni. Tua man a hun lopi khawnga maw taw, Topa hong sawl, Topa hong sepsak nop, mission pai man lopi khawnga, a hun lopi khawnga i nasep maban tun lopi khawnga i nuntakna a bei loh nading mawhna hi ei guai, a lauhuai penpen maw. Tua mawhna peuhmah pen kisiansuah lianin Topa mai-ah a mawh lo khat zong om lo, a hiang Topa in bang ci, mawh ing i cih nak leh hong siansuah pah lian e. Tua hi naupangte zong ka na hilh maw. Vantungmi hi nai lo na hih manun ah, tun piangthak na hih tak ciang mawh thei nawn lo ding hi lo. Bang hang? A mawh thei nawn lo pen bel i kha maw, hong gupkhiatna. A hiangin i ci i sa tawh nungta lai manin mawh lai ding, tua ahih mana Topa kiangah mawh maina pen ngen pahpah ding, kisilsiang pahpah ding. Tua hi leh bek pen Kha Siangtho makaihna maw taw, kitung zo ding, kingah zo ding hi. Tua ahih manin tunin zong naupangte kiangah ka na gen mah bangin, ei Topa hong it mahmah ahih manin ah, Topa in ah Hezekiah bangin maw, Isaiah kamsangpa bangin ah, amah tawh kitalsik ding a hong deih hi ei guai. Bang hang hiam cih leh Topa in note hong muang hi maw, a sem zo ngiat ding a hong muang hi, a minthan nading a hong muang hi maw. Topa in hong it lua mahmah ahih mana maw taw, eite hong hahhah hi maw, tu laitak eite hong kiphawksak hi maw. Tua ahih manin Isaiah in bang ci, a sian phet in ah, ei a dingin kua pai ding, kua sawl ding hiam cih Topa aw a zak tak ciang amah kipia ngam pah e maw. Amah kiphal pah maw taw, tuate pai hen ci lo ei ve maw. Kei mahmah hong zang un ka na ci hi, a cih mah bangin Topa in ah hih Isaiah a hopih mah bangin ah, Uzziah a sih matan ciang amah a mit a humsak, tua thunengte le tua teng khempeuh a sih phot a kul mah bangin, tunin i mimal kim ciat kingaihsun ni in ah, ken bang sisak ding ka hiam? Bang hemkhia ding ka hiam? Pasian tawh ka kitaltuah theih nading, Pasian in siang hi hong cih theih nading, Pasian mai-ah ama hopihnate za a hong sawl mission nasep ka sep theih nading, Uzziah in a sep lohpi ding a sep mana a tuahte bang ka tuah khak loh nadingin Topa hong sawl pen bang hiam? Kei mun ding lopi ah ka sem kha hiam? Ka sai loh dingpi ka sai kha hiam cihte maw, a kei a kipan maw taw, nisimin Topa mai-ah kisit in ah, Topa nong sawl teng bek sem nuam ing, Topa na aw za nuam ing, Topa siang hi nong cih tak cianga maw taw, nangma na a sem ding bekin Isaiah na puah bangin hong puah in ci-in, lungsim limlang, kha limlang, taksa limlang tawh ei le ei ki-en a, a kipuah pha thei tek dingin Topa in i tan ciat thupha hong pia ta hen. Ka lungdam mahmah ei le guai.